স্বার্থে এই তিপ্রা মথাকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। ত্রিপুরা রাজ্য শান্তি সম্প্রীতি বজায় রাখতে তিপ্রা মথাকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Bubagra ki. আসন্ন এডিসি নির্বাচনে তিপ্রা মথা প্রার্থীদেরকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। তিপ্রাসাদের স্বার্থে তিপ্রা মথা প্রার্থীদেরকে বিপুল ভোটে জয় করুন। এদিকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha ki. জয়। Tipra Motha ki. জয়। Sanja hingya sal hingya, khorang tisalaimani thakya, bo bahai rokno uansukmung taklaini ADC nirbachono. Tini chini ei 3 number ward, ei Amtoli VC, o jaga chwng ward wise rally khaikha. O rally ni bisingtwi chwng sanano muchungo, BJP durniti bas, ekba je Tiprasarok kok ri je narikya, o BJP no chwng ekta bo vote riya, chini Tiprasarok joto thangsa khe parao tabuk bera rwi tongo, ward wise bera rwi tongo, je BJP no ekta vote baksa o chwng daya. Tamni hwnmale borok sudu bubagrano simi thokokya. Tiprasa somosto bubagrano thokok mane somosto Tiprasa 14 lokho Tiprasa thokok tongo tini. Chwng bai je chukti khai. Boni bagwi chwng borokno jobab rwna bagwi tini tamo bwrwi chwla, tamo sikla jotono thangsa khe tini number 1 Amtoli VC ni o jaga chwng tini election rally khaikha. O rally ni bisingtwi ang omono kok sanano muchungo je Tripura rajyo o agami din je agami election o chwng sai manai je BJP ni vote baksa tamo wngnai abo poriskar wng thanai se kok.